Mawa wabwino ndi nthawi ya nkhani ndipo muli ndine oversowa koma poyamba na imitu yake. Malawi akuyembekeza zabwino mchaka cha 2025 atakumana ndi zokhoma chaka chatha. Mayendetsi alamya zam'manja ochita kukala tsopano asiya kupezeka. Nkhani zina anthu amene akulandira thandizo la nthenda ya impsyo pa chipatala cha Kamuzu Central ati akupatsidwa chakudya chosagwirizana ndi matendawa. Ndizi ndi zina zambiri tiyendekhere limodzi. Malawi alowa chaka chatsopano ndi chiyembekezo pamene yambira kuti chaka chatha chakhala chowawa. Mzinda wa Blantyre anthu ochuluka anakhamukira m'matauniship kukakondwerera kulowa chaka chatsopanochi. Ena anasonkhana m'malo opempherera pamene ena anali m'malo azisangalalo komanso omwera mowa. Izi zinalinso chimodzimodzi ndi mzinda wa Lilongwe amene anthu anasangalala kulowa chakachi kudzera m'malo osiyanasiyana. Koma Feston Malekezo akapeka chithunzi chozi chaka chatsopanochi komanso kuwunika mmene chinalili chaka chatha. Chaka chatsopano 2025 chobwera ndi chiyembekezo komanso chikhumbokhumbo chatsogolo lowala. Ena ati chaka cha 2024 chinali chaka chowawisa chimene akufunsa boma kuti likonze nkhani ngati chakudya mwazina. Pali zinthu ngati nkhani ya njala imene ikuvuta soko mbiri dziko muno tikuyembekeza kuti boma zimenezi azikonzeredi chifukwa dziko lathu ndilodalitsika ndi madzi throughout kunkhata bay kuli madzi all the strength ya kunkhata bay kuli dera lambiri limene tikhozopanga ulimi chothirira kuti nkhani ya njala iyi simene zikhala nkhani ya ndi nkhani yongopanga channel tindrama kwapanga empower anthu ena ake alime. Tikuyembekezera kuti nangasi panopa dziko is going digital yopita kwambiri mu digital. Ndari kuyembekeza kuti anthu ambiri atati ayamba kugwiritsa ntchito lese ngati machina AI lese marketing using ma artificial intelligence ndi zinthu zina zambiri ngati ma computers. Ndori ifeso kantchito kathu kakulako ndori titha kumapeza ma business. Tikazika zonse m'manja mwa Mulungu zipezeka zoti zonse ziyenda ndi mmene Mulungu akutani akufunira ndi mmene ife tampemphera Mulunguyo. Kwambiri kuza kunena choncho komanso I hope kuti chaka cha 25 ichi chikhala chaka chodabwisa ndi chaka chosangalatsa kuti tonse tizasimba lokoma ndithu. Ngakhale mavuto ali apo polowa mchakachi anthutu anali m'makachisi kupemphera. Ena mzisangalalo mwina tikukondwerera kuti chaka cha mavuto chatha ndipo ali ndi chiyembekezo kuti chaka cha 2025 chikhale cha mayankho. Komabe chaka chimene chayambachi chikuoneka kuti chikhale ndi zochitika zochuluka pozindikira kuti pa 16 September kukhale chisankho chosankha mtsogoleri aphungu komanso makhansala. Poyankhulapo Bishop Fanuel Makangani ampingo wa Anglican apempha achinyamata kuti azionesesa kuti sakungogwiritsidwa ntchito koma iwo eni akutengapo gawo lalikulu posintha kachitidwe kandale mdziko muno. Nditibwere kwa anthu ovota amene adzakavote chaka chimene chikubwerachi. Iwo akamakavota adzikafunsa kuti kodi awa ndikuavoterawa ndikuavotera chifukwa chani. Kodi chifukwa amachokera kumudzi kwathu kapena chifukwa ali ndi mfundo zabwino zimene abweretsa pa tebulo akuti adzapanga. Padali panopo mwina kunamizika kukhala kocheperako kwa anthu ovota chifukwa amaona aliyesa amula wako uyamulawa ndi akudziwa kuti tsopano anthu awangotere chimene angachite akavote mwanzeru. Ulendo wopita kuchisankho wayamba kale ndi zitopotopo pomwe posachedwapa maboma monga Lilongwe, Blantyre komanso Nsanje kokhala kuli zokukanakukana komanso ziwawa zimene zikubweretsa mantha kwa ena. Ndipo anthu amene anayankhula nawo ati kusakhazikika kwa ndalama yakwacha kunadzetsa mavuto ambiri azachuma mchakachi. Pemphero Malimba wayankhula ndi ena mwa anthuwa ndipo akufotokoza. Anthuwa amene ndi ochokera ku Blantyre, Zomba, Lilongwe, Nchewu, Salima komanso Ntchisi ati chaka cha 2024 ndi chosayiwalika potengera mavuto amene anakumana nawo kamba kakusakhazikika kachuma cha dziko lino. Mwazina anthuwa anati kusakhazikika kwa chuma cha dziko lino kunapangitsa kuti mitengo ya katundu osiyanasiyana idzikwera pafupipafupi zimene zinakhudza anthu ambiri opeza movutikira. Izi ndi zina mwa zimene anthuwa anayankhula. Chaka chino chindira cha 24 zinthu sizikuyenda, ntchito chanchani sizikuyenda, maganyu sakuyenda kusiyana ndi zaka zinazi. Chaka cha 2024 saname sinachione bwino
malingana ndi mavuto amene takumana nawo mu chaka cha 2024. Malingana zoti kukwera kwa zinthu ndi kumene kunaone kuti chaka chino cha 24 sinaoneke bwino. Mthongo nde mwakhudzera ngopempha kuti ngati ife amabizinesi tikukumana nizovuta zambiri mabizinesi ngati kusakhazikika kwa mitengo ndi mabizinesi amakhala otsika chifukwa cha maoda ndalama imene onayambira ayo mapezeka zoti ukaodeso imakhala yochepa kwambiri kwa chako kwapangisa kuti mitengo yachimanga ikhale yokwera kwambiri papano chimanga chikudula kwambiri ndiye mbaliso ya fertilizer so akudula kwambiri ndemoni ta fertilizer anthu akulephera kupeza komanso ng'amba ndi wagwaonso ndi pamene tikuganiza kuti chingachitike ndi chani pano mavuto ndi akona kuti akula sinkhu kwambiri sitikuona kuti tingapumuke bwanji ndipo chaka cha 24 ndi chaka chosayiwalika pamwe ya anthu ambiri Malawi muno. Business zene ni mapanga ni driver ama basi. Ye mafuta kukuta kwa mafuta kunapangisa business yake wewe basi. Kwa ambili sama kwa utani kwa business ya mafuta kukuta. Ndai chaka chimene chine cha kuwawa. posachedwa apa pamene nyumba ya malamulo imavomereza ndondomeko ya zachuma ya chaka cha 2024 mpaka chaka cha 2025 nduna zachuma a Simplex Chitchola Banda adati boma ndilodzipereka kuti lionetsetse kuti chuma cha dziko lino chakhazikika. Abanda adatsindika kuti boma lionetsetsa kuti ndalama zimene zidayikidwa mndondomekoyi zigwire ntchito yake. Ndipo Nkhani wathu Patience Tundali mu mzinda wa Nzozo kumene akuti anthu ambiri adandaula ndi kukwera mtengo kwa zinthu mchakachi. Patience pati ambiri mwa anthu amene ayankhula nawo ati kukwera mtengo kwa zinthu kusowa kwa ndalama zakunja ndi mafuta agalimoto komanso imfa ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima ndi zina mwa zinthu zimene zachititsa chakachi kukhala chowawa. Kunena zoona chaka cha 2024 sitinganene kuti chayenda bwino kuti bwanji. Tavutika ndithu more especially mavuto amene mwina dziko lakhala lili nalo. We talk of devaluations amene anapangitsa kuti katundu akwere, and then we talk of maybe fuel scarcity zimene zachitikanso kuti dziko lisayende bwino. Komano makamaka kwambiri tikatengeranso ngozi imene yatipeza mu dziko muno ya ndege imene idachotsa moyo wa achiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima ndi anzawo. Chaka cha 2024 kwa ineyo nditaonena kuti chayenda bwino komanso kumbali ina sichinayende bwino. Panali zinthu zina za personal life zimene mwana kuti at least kwa ineyo mbali ina zayenda bwino, komano kumbali ina zinthu zimene sizinayende bwino takumana ndi ma challenges ambiri ngati dziko mwathu muno. Tini ma issues a fuel, tini ma issues a forex, ife ndi anthu a business. Ena feso timapanganso za ulimi zimalima ndi kuvuta kuchedwa kwa mvula kuzakhala ngati somehow pena pake zatipanga affect. In addition to that, fertilizer kumbali naso wakhangalinso challenging factor yathu kwambiri ife chokuti fertilizer tikumugula pa mtengo odula kwambiri. Personally, chaka 2024 zina zimene zoti mmene umapangira munthu maplan kuti ziyenda chaka chako sizinaende mmene umafunira. Kuti zoti mwina umafuna umenyeka hasu kena kake ka business kumasika naende mmene kanaendera. Eti peso kuti umafuna kukhute kumanzere mmene aendera moyo wakulowera kumanja. Pakatali pano bungwe la Consumers Association of Malawi datantogula kumana ndi mavuto ochuluka mchaka cha 2024 kamba kakukwera mitengo kwa zinthu. John Kapito ndi mkulu wa bungweli ndipo akuyankhula ndi Isaac Salima. Chaka chimene chinali chovutirapo pang'ono chifukwa choti tinali ndi mavuto osiyana-siyana. Kukwera kwa katundu kumene kwapangitsa kunena kuti anthu ambiri akhale pa chiopsezo chachikulu. Kukwera kwa katundu uku kunabwera makamaka chifukwa choti kwachayathuso tinapanga ngati value mpaka na pano payi kumakhala kuti makhala yopanda mphamvu kupitirira. Komanso china chimene chinachitika ndi chakuti mchaka chimene chathachi tinaona kuti makampani ambiri anasekedwa, ambiri samapanganso katundu okwanira mdziko muno, zimene zinapangitsanso kuti anthu ambiri akhale opanda ntchito, anthu ambiri akhale kuti akulephera kuti apeze mwayi kuti apeze ndalama ndi kumagula zinthu. Koma kwakukulso chimene chinakwera kwambiri
inali chakudya chimanga tinaona mmene chakwera mitengo ambiri akulephera kuti akwanise kuti agule chakudyachi. Komanso china chimene chinakwera kwambiri chokhuza anthu anali madzi, magesi ndi zina zoterezi zimene zapangisa kunena kuti moyo wa munthu ogula ukale pa chiopsezo pazandale oyankhulapo pa nkhani za NST ndiwawatiziwawa pandale mchakachi zinachititsa chiopsezo zidatsitsa chiopsezo pamene chisankho chayandikira. Pa nkhani ya ndale sichinakhale bwino kwambiri makamaka nkhani yomwe tikuyandikira zisankho mukuona kuti ndithu anthu andale makamaka sakuyankhulana bwino kapena zoyankhula zawo zina mwina zikupereka chiopsezo kuti kuzisankho zomwe zikubwerazi anthu akumenyana kapena kumagendana kumayankhula zosakhala bwino azoyika chiopsezo chitetezo cha dziko lino. Zonse izi zikupereka amantha kuti kodi chisankho cha 2025 chisakhala bwanji chifukwa chonena kuti ndale za 2024 sizinayende bwino kwenikweni, zakhala ndale zoopsezana, zakhala ndale zogawikana kwambiri zomwe zikupereka chiopsezo ku chisankho chomwe chikubwera cha 2025. Mayunitsi alamya zam'manja okala tsopano asiya kupezeka mdziko muno. Anthu tsopano adzigula mayunitsiwa kudzera pa lamya zawo. Akuluakulu a boma ati izi zilimbikitsa anthu mdziko muno kugwiritsa ntchito njira zamakono zochitira malonda. Patience Sunda ndi zambiri. Mkulu wa bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority Makra Adaud Sulemani anatsimikiza za izi. Kumbali yake mkulu wa bungwe lomenyera maufulu augula la kama a John Capito anati ganizo ndi labwino popeza zinthu zikusintha ndipo dziko lino likuyenera kutsatira. Akapito anaonjezera kuti kupita chitsogolo dziko lino lisamachedwe kutsatira zinthu zomwe zingathandizire kuti anthu azigwiritsa ntchito makina amakono pochita ntchito za malonda. Tinalephera kuyankhula ndi ofalitsa nkhani ku kampani za TNM ndi Airtel popeza lamya zawo sizinayankhidwe. Koma mwezi wa Mei chaka cha 2024 pa mkumano wa atolankhani omwe bungwe la Makra linakonza mkulu wa kampani ya Airtel a Charles Kamoto anati yaonetsetsa kuti anthu asavutike ndi kusinthaku. Mayunitsi alamya ochita kukala anayamba kuchoka pa msika pa 1 Mei chaka cha 2024. Tipitiriza kupatsani nkhani izi ukatha uthengawo. Everyone knows foods with protein are good for us. A wonderful meal for the family. A little bit of onions, a little tomato. Mix it up and it's ready to eat. Top soy, we're healthy life. All you need is top soy. With the top taste, brighten your day with top soy, top soy, top soy. Top soy soya pieces is a world-class Malawian top relish made with top quality, top taste and top value, and is perfect when served with rice, sima, spaghetti and so much more. Buy yours today in all wholesalers and retail shops across the country. Top soy, truly a top relish. As a child growing up, I always remember studying each day with the trusted sweetness of Ilovo sugar. The beautiful smell of zitumboa and sweet tea brought a big smile on my father's face. Mother was always there, smiling while we enjoyed our breakfast. At every family gathering, everyone was happy when Mother brought out her secret weapon, the Ilovo sugar pack. Because we all knew that the mandasi, zigumoyoyo, toba, and many other delicious foods she prepared would create lasting memories. Now that I'm grown, these stories I don't only tell my family and friends, but I let them experience it for themselves every time they have a taste of food prepared with Ilovo sugar. Ilovo sugar, the trusted brand from generation to generation. Ilovo sugar, take it, mpamvo. Welcome to Premier Beta. You have tried the race, now play the base. Win big with Navigator.
Watch your payout soar higher and higher, but cash out before your winnings fly away. Join the fun now at Premier Bait. Bait with the best. Chipata cha Nchinji chakhala chikupanga ndalama zokwana 3 billion kwacha pa mwezi mchaka cha 2024. Akuluakulu ku bunge la Malawi Revenue Authority ati ndalama zizakwera kuchoka pa 1 billion kwacha pa mwezi mchaka cha 2022. Mmodzi wa akuluakulu ku bungweli a Moses Masina wanena izi pasokambirana zokhudza chipatachi m'boma la Nchinji. Esna Tembo walemba ripoti limene akuwerenga Bwezi Gausi. Amasina ati ndalama zomwe amatolera pa chipatachi zakwera kuyambira chaka cha 2022 ndipo pali kuthekera kuti mavuto ena omwe alipo asintha pa chipatachi. Ndikhozonena kuti from 2022 December 22 mmene a president anazitsigulira malowa revenue yomwe station ya Nchinji yakhala ikutolera akwera kwambiri. Ndikhupa nthawi imeneyo simafika 1 billion kwa panopo ikumadusa 3 billion plus. So kwa ife ngati le Malawi tikuona kuti malowa atithandiza kwambiri. Osati ngotithandiza kokha kulandira ndrama zomwe zikupita kuboma. Komanso ngakhale anthu athu ama customer business persons akabwera amatha kugwira tumatha kuwalandira komanso kuwathandiza mu malo oyenereka kusiyana ndi mmene zinali mbuyo monse. Mmodzi mwa akuluakulu ku nduna owona za malonda a Charity Musonzo ati chipatachi chikuchita bwino pa nkhani ya za malonda ngakhale ena mmavuto omwe alipo ndi monga kuthima kwa magetsi komwe kumapangisa kuchedwa kwa zochitika zina pa chipatachi. Study imeneyi kapena kafukufuku ameneyi watithandizira kutitsegula maso kuti pamene tikupitiriza kuthandizana kuti chipata chimenechi chikagwiritsidwe bwino ntchito zopeza zimene zapezekazi zonse kafukufuku ameneyi atithandizira kuti tipitirizebe kugwiritsa bwino ntchito zonse zimene zikuyenerera papoda pano kuti anthu azikopeka kufuna kugwiritsa ntchito papoda pathu pa. Chipatachi chidatsegulidwa chaka cha 2022 ndi mtsogoleri wa dziko la Zambia komanso mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera. Ena mwa anthu omwe akulandira thandizo la nthenda ya impso pa chipatala cha Kamuzu Central mu mzinda wa Lilongwe ati akhala akupatsidwa chakudya chosagwirizana ndi matendawa. Anthuwa anatumizidwa ku chipatalachi mwezi wa Oktoba mchaka cha 2024 kutsatira kuonongeka kwa makina othandizira pa chipatala cha Queen Elizabeth mu mzinda wa Blantyre. Pemphero Malimba ali nkhani yonse. Ena mwa anthuwa amene sadafune kuwatchula mayina adauza Times kuti akumapatsidwa nsima ya ndiwo za nyemba ndi masamba akabichi tsiku lililonse, chakudya chimene anati sichoyenera pa umoyo wa anthu avuto la impso. Iwo anati poyamba atangofika kumene pa chipatalachi ankapatsidwa chakudya chakasinthasintha ndipo zinthu zimayenda bwino. Iwo atsindika kuti alibe achibale pafupi kuti adziwathandiza ndi chakudya choyenera, kotero adapempha anthu akufuna kwabwino kuti awathandize. Pofika lachiwiri mmawa, wofalitsa nkhani za chipatalachi Aneli Yotamu adali asadayankhe mafunso amene tidawatumizira kuti ayankhepo pa nkhaniyi, koma malipoti ena akusonyeza kuti vuto likudza kamba kuti chipatalachi chikuvutika kupeza ndalama zothandizira kuti anthu omwe adagonekedwa pa chipatalachi adzipatsidwa chakudya choyenera. Pothiramo ndemanga pa nkhaniyi, womenyera ufulu wa anthu pa nkhani za umoyo wa maziko matemba anati ndikofunika kuti boma lichite machawi poonetsetsa kuti vutoli lakonzedwa komanso kukhazikitsa ndondomeko zoyenera zothandizira anthu amene asamutsidwa ku chipatala china kupita chipatala china. Ndona za umoyo kwa kuchitika kasenga kazi kuti kathandize mafacilities makamaka akamajoka chipatala china ndi chipatala china. Iki ndama zimene zinali kutanda kulisha jamii na kujia somwezo anakata kuzimanga traffic kupita kule kwa ile soko. Kwa hizi mashine za kujia ndio ndio ndama zingoka kwa madeni kufuza kule ndikandikare kuti ndikani ndi ndrama yule ndrama ko inachepa kumpaje kumalipe aina ike. Posachedwa apa magulu omwe amaperekera zakudya ku chipatalachi adati agwirizana zosiya kupereka chakudya pa chipatalachi kamba kuti chimalephera kuwalipira ndalama zawo zokwana 600 million kwacha zomwe ndi zochokera mchaka cha 2022. Malawi Legal Aid Bureau ikupitiriza kudandaula ndi kukwera kwa chiwerengero cha anthu ofunika kuwayimira pa milandu yosiyanasiyana. Chiwerengerocho tsopano chapitirira 26,700 chaka chino kuchokera pa chaka chatha kuchoka pa
mchaka cha 2021. Wezi Gausi yafotokoza. ogwirizira udindo wamkulu wa bungwe la Legal Aid Bureau achimwemwe Chithobe Mwale anati bungwe lawo likukumana ndi mavuto ambiri pa nkhani yoyimira anthu milandu ku mabwalo a milandu. Malingana ndi Mwale, iwo akuona kuti vutolo likhoza kuchepetsedwa powalola mapalaligo kuti azitha kuyimira anthu ku mabwalo a milandu ang'onoang'ono m'dziko muno. Mene zaka zapitapo makesezi amene tili nawo achulukaso. Chama 2022 mbene pamabweranso pempho loti mapalaligo athu azitha kulowa ku koti anali kuti makesi athu anali about 24,000. Lero pakali pano ndikuyankhula nimu makesi athu ali pa 26,701. Manamba athu amaloya sanakwere kwambiri, so mavuto aja adakalipobe mene analili mbuyo moja. Ndi chifukwa chake tili ndi chikhulupiriro kunena kuti strategic plan iyi mfundo zina zimene zili kuphatikizapo yoti mapalaligo athu ataloledwa zilowa koti zitanthauza kuti anthu amene angalowe koti ndi kuthandiza anthu ovutika ikhale ngati yakula ndi more than 100%. Poyankhulapo pa nkhaniyi, mkulu wa bungwe la Greya a Victor Muhango anagwirizana nalo bungwe la Legal Aid Bureau ponena kuti anthu ambiri akuvutika ku ndende za dziko la Malawi kamba kosowa anthu owayimira pa milandu. Nkhani yakhale kumakambidwa ndizomvetsa chisoni kuti ati kuno ku Malawi anthu ngati sitimamvetsetsa ndizonena kunena kuti ambiri a Malawi sitingakwanise kupeza private lawyer kuti akatiyimire ku khoti. Ndiye chiyembekezo chathu nthawi zonse chimakhala malawyers a ku Legal Aid amene amapereka uthandizo lawo maulere. Iwo pawo kasangakwanise chifukwa chonena kuti padakali pamene tikuyankhula ku Legal Aid iko malawyers ndi ochepa. Nkhani yokhudza mapalaligo kuti aziyimira milandu ku mabwalo ang'onoang'ono yakhala ili yopitirira m'dziko muno, ndipo nkhani iyi inayamba mu chaka cha 2021 pamene bungwe la Legal Aid Bureau lidapempha kuti awunikenso malamulo awo ogwiritsira ntchito ndipo aziwalola mapalaligo kuti aziyimira milandu ing'onoing'ono ku mabwalo ang'onoang'ono m'dziko muno. Nkhani zathu ndi zomwe zikumatisana siyane na insomito yake Malawi akuyembekeza zabwino mchaka cha 2025 atakumana ndi zokhoma chaka chatha. Mayanitso kala atha tsopano, ndipo mu nkhani zina anthu amene akulandira thandizo la nthenda ya impso pa chipatala cha Kamuzu Central ati akupatsidwa chakudya chosagwirizana ndi matendawa. Munayi ndine Elvis Sowa.